Me reconozco enamorada de nuestra generación de acomodados incómodos, deprimidos por tenerlo todo y haberse dado cuenta de que no es nada. Los que se quedan bebiendo en la calle y lían sus propios cigarrillos, pero con el móvil en el bolsillo y unas monedas sueltas para pillar un par de latas. No sé cómo decirlo, que estoy enamorada de mi generación de imbéciles adorables, capaz de ser feliz y poblar todos mis rincones porque decidimos juntarnos y habitar espacios con lo que tenemos en las manos. Forjamos millones de historias apoyados en una barra, porque en los bares somos muy de barra, muy de barra, de escenario y de primera fila. En los bares somos muy de bar, de bar, de concierto, de garito y de calle. Somos muy de calle. Marea y viento rojo de rabia que brota como el grito. Somos muy de grito, de canción, de poema, de obra viva. Somos muy de lucha. Y yo... Estoy enamorada de mi generación de luchadores inconformistas, hartos de ser engañados en las urnas, recuerdan almas en los bares, hacen homenaje al pasado, dispuestos a recordar penas y sonrisas. Caminamos juntos porque somos muy de tender la mano y dar el brazo, los que quisieron separar y decidieron unirse, dispuestos a fracasar juntos, a caer abrazados para volver a levantarse. Aunque fallemos... Mil veces se iré enamorada de esta generación de apasionados rebeldes, porque somos muy de noche y muy de día, de rebeliones en los bares con las armas que nos presta un micrófono y de repetirlas en las calles. Somos muy de celebrar la vida, somos tan de celebrar la vida que incluso con la tristeza que cargamos, celebramos la vida y brindamos mirándonos a los ojos como si nos entendiéramos. Me reconozco enamorada de mi generación porque aunque todavía no lo conseguimos, ya somos muy de amarnos. Y una vez tras otra no dejo de sentir esta maldita felicidad que precede a la caída, pero que sé que volverá cuando me levante. Otra vez esta maldita felicidad de saberme en una generación de amantes, de locos enamorados, muy de bar, de barra, de calle, de lucha, de canción, de poema, de amar. Al final somos muy de amar. Y aquí celebramos el amor todos los días.